جب بھی آتی ہے مجھے یاد تمہاری، جب بھی آتی ہے مجھے یاد تمہاری، رو رو کے برا حال ہو جاتا ہے میری۔ اے بابا، بہت کچھ کیا ہے میری واسطے، ایک بار معاف بھی کر دے خدا کی واسطے۔ سب کچھ مل جاتا ہے دنیا میں، مگر یاد رکھنا کہ بس ماں باپ نہیں ملتے۔ Allah Rabbul Alamin Allar bonda ókkolore neemot diyé dé ér bútore fottí uggúa insánore Allah Rabbul Alamin ekkán bicí boro neemot diyé. Ziyánore bafma buli hoó. Duniyair mazé Allar bonda ókkolore Allah taala e bafmar neemot ziyán diyé, yián boro neemot. Zattún bafma asé, tará nobuzíbo ma ki neemot, baf ki neemot. Zaráttu duniyaittún fúrai giyói, tará hoói fare. Maincé hoóde, ek hoóde háñraiyóre buzé, ar ek hoóde moraiyóre buzé. Zattún mori giyói íbayé buzé, zattún áñri giyói íbayé buzé. Maa baf bicí boro neemot. Yíanolla bóliyóre Allah Rabbul Alamin Kuran Córifor hoek ayator mazé Allar ebadot goríballa hoibár fúañti fúañti maa bafor formoadari goríballa bóliyóre Allah taala Kuranor mazé hukum goijjé. Ek ayator mazé formadde, "أن اشكر لي ولوالديك." Ó bonda, ek lombóror mazé tui añár cúkuriya goríbi, dui lombóror mazé tor bafmar cúkuriya goríbi. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé Allar nobi Mosjide Nobir mazé boiçá, Allar nobir hañsé uñth dún aiyóre Allar nobir muúntu sójdar mazé fori giyói. Étunor mazé sáhabaye keram ókkole Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, iín hodún háiwanat, e háiwanat iíne onoré siniyóre, onoré sójda gorí farer. Añára aziya insán ónor baade, akolwala ónor baade, añára onoré zeddúr sina foré eddúr siní faronor baade yó, aziya añára ká onoré sójda gorí no faittám, añára yó onoré sójda gorí." Étunor mazé Allar nobi formadde, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, sójida hoódde íba cúdu Allalla bóliyóre hás. Duniyair mazé honíkkare sójida gorí no faribá. Zodi cé Allah Rabbul Alamine duniyair mazé honíkkare sójida goríballa zodi cé ejazot dito, hoóde aññí nobiye hókum goittám de, fuaindóre tuáñrar bafmaré zaiyóre sójida gorógoi." Bafmaré zaiyóre sójida gorógoi. Bafmar ehsani fuaindór uore bicí asé. Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formar, "ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا." Ó mor bonda ókkol, aññí Rabbul Alamine tuáñrare wosiyot gorí de, tuáñrare nosiyot gorí de, tuáñra tuáñrar bafmar formadari goró. Yar mazé Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé "ووصينا الإنسان" hoiyé. Duniyair mazé zedún insán ókkol Allah banaiyé de asé, fottí uggúa insánottún nizor bafmar formanbordari gorón nan wajib. Bafma zodi kafer óiye, fuain zodi musolman óiye de óileyo, ei fuaindottún bafmar formanbordari gora foribó. Bafe hoóde, yían zodi córiyotor uldha ódde óile, yían no mani faribó de. Kintu bafor loiyóre hotábattára hoibar cót, maar loiyóre hotábattára hoibar cót, maar muúntu áñçibar cót, bafor muúntu áñçibar cót, nize solafira goríbar cót, hána fina diyabar cót, tuáñttún bafma zodi kafer óiye de óileyo, tuáñttún taráre riayot goríyore, tuáñttún yíanor formanbordari gora foribó. Yárfore Allah Rabbul Alamin aró formadde, "حملته أمه كرها ووضعته كرها." Tuáñr maar ehsáni tuáñr uore bicí asé. Tuáñr maye tuáñlla bóliyoré bicí hoctho goijjé. Ek lombor or mazé hoctho goijjé de, tuñí tuáñr maar feçor mazé accíla de thaimot tuáñr maye bicí hoctho faiyé, bicí hoctho faiyé. Ó gura duniyar insán ól, aziya zodi se bafe murattún dargua loiyóre aiyér, bafe sim kardottún mal súraiyóre aiyér de, e bafor uñza zodi bol óibo fán lagile, maye futoré hoódde, "Ó fut, zaiyóre tor bafottún e uñza ekká gorí fatol goríyoré tui hodún borak goríyoré logói." Endilla goríyoré bafor uñzare fatol gorí di fare. Kintu maye tuáñre 9 mac 9 din 10 mac foijjonto tuáñre feçot loiyóre accíl de thaimor mazé honíkkare. Aziya 6 mac foijjonto aññí rakílam, aziya tuñí ekká goríyoré 4 mac foijjonto rakó na bóli hoi. E maye honíkkare di no fare. Endilla goríyoré hoctho goríyoré tuáñre feçot loiyóre rakíl de. Dui lombor or mazé formadde, "ووضعته كرها." Dui lombor or mazé formadde, ó gura duniyar insán ól, tuáñr maye tuáñre biyaibar cómot mazé bicí hoctho goijjíl. Duniyar mazé en en maiyafuain ókkol asé de, zará nizor fua biyaibar cómot mazé duniyaittún furai zargói, noóile fuayo furai zargói, mayo furai zargói, ar noóile fua basileyo ma duniyaittún furai zargói. Eilla bicí asé né nái? Ebbe edin ne añárar mouggúa foóila cúruttún fua ódde, fuar fúañti maar dóco mori giyé. Ebbe gurazor fua, 1 bosór óiye de, biya óiye de. Endilla házaro házaro maiyafuain asé, zará nizor fuain óibar cómot mazé nizor foran nán de féler. Hózorote Umar rodiyallahu taala anhur zomanat íbaye ratiya eéñte maincé no sine fán húggua dheres fidíyoré, íba maincór rasta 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 goliye goliye áñçitó. Hon zagar mazé ki gorér, hoçé ki solér, íin saitó. Ek din ná íba éndilla boiccé de thaimor mazé ekkán rastar mudat uggúa manúic ekbar aiyér, ekbar zar. Hózorot Umore saái roiyé. Ekbar aiyér, ekbar zar. Ene ene hoobbar zettór mazé óiye, Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu manúiccúare tíya goráiyore hoódde, "Ó bái, tíya yó. Tuñí yiántu naziya bout hótunor tuñí ebbar góror mazé, ebbar hoçé zoógoi, ebbar aiyór, ebbar hoçé zoógoi, ebbar aiyór. Tuáñttún ki mosibot óiye dé? Tuáñttún ki óiye dé? Añáre ekká gorí hoó." Toi manúiccúaye hoódde, "Añár mosibot zaniyóre tuñí ki goríba? Añár mosibot ziyán óiye yían tuáñr átor mazé hól noóibo, tuáñre hoóiyore laf nái. Aññí bicí duadir mazé así, bicí mosibotot así." Hózorot Umor de yían nozané. Ar Hózorot Umoror íbaye yar age no dekíyo. Ebela Hózorot Umor abbar hoódde, "Ó bái, tuñí ziyánolla bóliyoré duñror, duñra durigán to aññí tuáñr fúañti gorí faijjúm. Tuáñtte ki óiye de yían hoilé." Étunor mazé hoódde, añár góror mazé aziya 3 din 3 rait óiye dé, hoódde añár bouwóre rosí loiyóre baindá thakiyóre raá diyé dé. Hoódde bacca hálas ói no faredde, aññí hoódde ebbar hoódde duñriyóre rastar mazé aiyí dé. Honíkkare honó lot fai no saibálla, añár bouwór muckil ekká surai dibálla honó uggúa dhaktor fai no saibálla. Abbar taraturi duñri zaiyóre góror mazé zaigói dé. Honó añár bibi, honó aññí ikká aiccí dé thaimor mazé, honó duniyaittú furai giyói né. Hoódde yíanor dhore ebbar góror mazé zair, abbar rastar mazé aiyí dé. Etunor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, hoódde, "Ó bái, tuñí góror mazé zoogói, aññí uggúa tuáñlla dhaktor aní." En hoói Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu góror mazé giyé. Góror mazé zaiyóre Hozorot Hafsar maáre hoódde, "Ó Hafsar maa, Modinar mazé honíkkattún fuain cúain óiye dé thaimot, tuñí honó honó fuain cúain dóijjila de asé né, tuáñttún yían zana asé né?" Etunor mazé Hozorot Hafsar maáye hoódde, "Ó Amirul Muminin, aññí Modinar mazé becá becí bacca ókkol dóijji de asé. Añáttun bacca keéngorí óre wáde yíanor elóm añáttu asé." Hoódde, "Tóile lo sai." Zaiyóre uggúa Allar bonda becá becí mosibotor mazé asé, becá becí mosibotot asé. Íbar góror mazé íbar bibittún bacca hálas no ódde bóle, aziya lagatar 3 din foijjonto mosibotor mazé mubtala asé dé. Hoódde, "Aiyó, taraturi zai." Zaiyóre bandar duattú gola diyóre hoódde, olar duattún ubáre dham marer, "Ó Allar bonda, ó bái, olar duargán kúli do, tuáñlla uggúa dhaktor ainní. Yar fore añáre luça faní aní do, aññí ekká uzu banai." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure luça uggúa loi faní aní diyé. Eçattún Hozorot Hafsar maa Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur bibir olar duattú gola diyé. Golai donor baade Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu uzu tuzu banaiyóre dui rakát solatul hajat foijjé. Foronor baade Allar dorbaror mazé át tuledde. Etunor mazé báiware hoódde, "Ó bái, tuñí mozlum manúic, tuñí mosibotor mazé asó. Añár duattún aró tuáñr dua bicí kobul óibo. Aññí zodi Allar dorbaror mazé dua gorí dóile tuñí ekká añár fúañti amin hoiyó." En hoói, ebela Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Allar dorbaror mazé dua gorér, "Ó Allah, tuñí añáre hókumottán gosái di, zimmadarigán gosái diyós. Kintu tor bonda ókkole mosibotor mazé mubtala asé dé hóborgán añáttu no accíl. Ó Allah, yíanolla bóliyoré tor dorbaror mazé touba sair. Tui ekká mor gunáre maf gorí di. Ó Allah, aziya ze maiyafua uwáttu mosibot óiye, e mosibotottún e maiyafua uwáre cúndor goríyoré ekká asanir sáte e mosibottún uddár gorí de." En hoiyóre zettór mazé dua goijjé, eçé hottú Allar bondaye amin hoór. Eçé hottú Hozorot Hafsa rodiyallahu taala anhar maye dhak mariyóre hoódde, "Ó Amirul Muminin, tuáñr báiyor ekkán kúcóbori hoó de, tuáñr báiyottú uggúa morot fua óiye." Tóile ekka ekka mosibotor né bicí mosibotor? E endilla mosibotor thaim maye bordac goijjé de endilla gura duniyair mazé honó ador bone, honó muhábbot goríyaye, honíkkaye mosibot yíanoré tulí loibálla bóliyoré toiyar nái. 3 lomboror mazé formadde, "وحمله وفصاله 30 شهرا." Óde hamolor thaimot, feçot accíl de thaim óiba óite loi dud hába foijjonto, óde 30 mac foijjonto tuáñlla bóliyoré tuáñr maye bicí hoctho goijjé. E hoctho inore monot gorí tuñí tuáñr mar ehsani goró, tuáñr mar formanbordari goró. Aziya bazu bazu fuainde e nizor maa bafor mutallaka hoódde, añáttun maa baforé kiyólla saá forer? Ítara añálla bóliyoré ki hoctho goijjé? Hoóde tará dunúzone kúci ací goijjé dé. Éçe mazottún aññí holom mazé bazíyoré ógi giyói dé. Ó Allar bonda ól, Allah Robbul Alomine tuáñre tuáñr maa bafor maiddome duniyair mazé ainné. Zodi se tuáñr maa bafe zodi kúci ací goríyoré tuáñre musibotot bazaito bóli, hoóde musibotottún uddár óiballa bóliyoré, soledde zomana ibár mazé kuthí dhoilla rasta asé. Asé né nái? Fua ibá feçot loi mottor ocúd háiyoré zodi se faní gorí felaito, e fua ibá duniyair mazé aníyoré edún hoctho gorá foitto né? Gorá nofoitto. Héndilla duniyair mazé aiyónor baade e fua ibáre zodi honó uggúa bosta beraiyóre, honó ekkán nalar mazé félai dito bóliyoré, maye hoctho gín faito né? Faito né? E hotálla nizor maa bafor bicí formanbordari gorá foribó. Hondilla gorá foribó? Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ek dinna bóle rastar mazé tíyar, manúic duwá áñçiyoré zar. Áñçiyoré zadde thaimot Hozorot Abu Huraira fusár lodde, "Ó báiyain, tuáñra hoçé zor?" Hoóde, "Ekkán haze zair." Hoóde, "Tuáñra ki?" Hoóde, "Añára bafput. Añára bafput." Hozorot Abu Huraira formadde, "Tuáñra zodi bafput óiyo de óile, fuare wosiyot goródde, ó fua, tui tor bafor age age no áñçibi. Tor bafor age age no áñçibi. Tor baf honó ekkán zagar mazé boito saádde óile, tui tor bafor agottú boi no zabi goi, tor baf boi baade tui boibi." Endilla goríyoré maa bafor formanbordari gorá foribó. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ar duniyair mazé aibar agottún baffa duniyaittú furai giyói. Ar duniyair mazé aiyóre baforé suge no deké. 6 bosór boijjottor mazé óiye nizor maa uwá duniyaittú furai giyói. Ebela thaim yiánor mazé nizor zindigiré haçaiyóre Mokkattún Modina giyói. E Modina zonor baade ebela 8 bosóror mazé zaiyóre Mokkare fota gorí, Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokka Coriforé towaf goríbolla bóliyoré aiyér. Aiyér de thaim yiánot sahabaye keram ókkol bicí asé. Ekkán zagar mazé aiyóre Allar nobiye sahabaye keram ókkolore hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, aññí ekká goríyoré haze zaibálla tuáñra añáre ekká goríyoré ejazot doóna. Aññí ekká goríyoré haze zaibálla bóliyoré tuáñra añáre ekká goríyoré 5-7 minit cómot do." Sahabaye keram ókkol hoódde, "Ya Rosulallah, onettún añárattún ejazot luwa forer né?" Luwa foribó. Musolmane musolmanoré hoctho eddur dónnan to jayes nái. Hoddúr? Aññí honó ekkán zagar mazé giyí, añár fúañti ar uggúa maincóre aññí dawot diyí. Dunúzon dol óiyum bóli hoiyí zaga ekkánot. Añár agottú manúic giyói, aññí fisóttu giyí. Añáttu kessú cómot deri óiye de yían ubattún entezar gorá foijjé de óile, tuáñr uore yían hók táki zaibói, tuáñttú íbattú maf sai féla foribó. Ar noóile yíanor bodola haliya kiyamotor maçor mazé tuáñttú diya foribó. Cúde dura, dura. Mosjidor mazé muktodi ókkol beggún házir ói giyói, imam sáb no aiyé. Imam sábe zodi deri gorá foredde óile imam sábottún areggúa thík gorí diya foribó. Zodi se thík gorí no diyóre muktodi ókkolor entezar gorá faiyé de óile, e imam sáb íbattúno haliya kiyamotor maçot e manúic ókkolore búa goráiyore hoctho diyé de yíanor juab diya foribó. Tóile Allar nobiye sahabaye keram ókkolottún ejazot loi ebela giyói. Zaiyóre uggúa koboror hañsé zai, Allar nobi cúndor gorí boiyóre, añçu dunuwar mazottún mukkánore golai di, guzori guzoriyóre, dunu sukor faní zari di di hañder. En hañda hañder, en hañda hañder. Allar nobir dunu sukottún faní ókkol zori zargói. Ebela thaim yíanot sahabaye keram ókkole zettót mazé Allar nobittú deri ói giyói, Allar nobiré saibálla buliyóre zaga yíanot giyé. Zaiyóre saádde Allar nobi en hañda hañder. Hañder de eçe hoódde, hañdi hañdi, "Ó ma, aziya tui añáre félaiyóre duniyattú giyói goi. Aññí duniyair mazé aibár agottún añár bafe añáre félaiyóre giyói. Aziya aññí duniyair mazé aái baade añáttun akol nóoite, buddí nóoite, tui maiyó añáre félaiyóre giyós goi. Ó maiya, tui zodi háyate tákiti, tui zodi se zindigi tákiti, hóde ó ma, honódin aññí zodi se nomás foribálla uzu banai, nomásor mazé tíyaiyóre, aññí zodi se kerat ókkol fora cúru goijjí de thaimot, ó ma, tui zodi añáre, ó Muhammod, en hoiyóre dhak mattí, hóde aññí étu duror mazé nomásore báñgi diyóre, ó ma, tui dhak maijjós de hóde yíanor juab ditam." Toi córiyotor mosola de, aññí zodi se foros nomás no, nofoliya nomás, sunnot, iín zodi foridde thaimot, nizor maye ba bafe dhak maijjé de óile, hóde thaim yíanor mazé nomásore báñgiyóre bafor dhakor juab doonnán, hóde manúic íballa buliyóre zoruri bicí. Nomás báñgi fela foribó. E hotálla añára maa baforé, zaráttun háyat asé, maa baforé becá bicí kodor gorí. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuma, íbaye rewayot gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة." Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuma formar, Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, en hono fuain asé né zara nizor maa baforé nize rahmotor nozore saibálla, zodi se tuáñra nizor maa baforé zodi rahmotor nozore ebbar saiyó de óile, óde Allah Robbul Alamine maaré sailé só, baforé sailé só, óde Allah Robbul Alamine tuáñrare óde ekkán kobul óiya hójor suwab dan goríbo. Allar nobiye arek ayat, arek hádisor mazé formadde, ze honó uggwá Allar bonda nizor maar mukore binna fozoror mazé rahmotor nozore saibo, nizor bafor mukore rahmotor nozore saiyóre góttu neelibo, óde Allah Robbul Alamine jonnotor mazé ekkán dorwaza e Allar bonda íballa buliyóre házinna foijjonto kúla rakíbo. Aziya 8 lak, 10 lak thiañ hóssa goríyore manúic ókkole Saudi Arob zai hój gorédde, Saudi Arobor mazé zaiyóre manúic ókkole e thiañ hóssa goríyore hój gorí aiyédde. Honíkiye hój yíanore kobul óiye de hotáganor garanti di no faribó. Ze honó uggwá Allar bondaye maar baforé muhabbotor nozore, "Ó ma, tui añáre biyaiyós de no né, tui añáre biyaiyós de no né? Ó baf, tui añáre faillós de no né?" buli hoi, suwafor niyote no, Allaré razi goríbar niyote no, cúde maa baforé kúci rakíballa zodi tui ebbar maa bafor cehérar uzu sai faijjó de óile, Allah Robbul Alamine tuáñr amolnamar mazé ekkán kobul óiya hójor suwab tuáñr amolnamar mazé tuli dibo. Bout manúic endilla nái? Zorurot án íbattú zantoli táka foijjé. Maa baf bala háli, bura háli yó maa baforé ekká gorí saibálla bóliyoré aiyér de bicí nái. Ekká goríyoré saitó aiyér de, inor borkot. Aliya kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alomine Allar bonda ókkolor amolnama zettór mazé saibó, óde thaim yíanot, óde duniyair mazé zedún ebadot ókkol Allar bondaye goríbou, hodún? Íbar háyat zeto bosór, eto bosór, eto uwá hóic goijjé. Háyat zeto bosór, eto uwá hóic goijjé. Íbar zindigi cúru óite céc foijjonto íbar ruza dórat táito. Íbar zindigi zettú óite cúru óiye céc ó foijjonto íbaye raitor abbor tahajjudotor nomazoré forat tákito. Tóile ekka ekka sóabor ham goijjé né bicí goijjé? Óde in beggún loi zettór mazé Allar dorbaror mazé Allar bonda ókkol zaibou, óde thaim yíanor mazé Allah Robbul Alomine fua íbaré juab dibou de, ekkán hotá sual goríbou de. Ó Allar bonda, aziya tui to beca beci ebadot ókkol goijjós de dehá zar, kintu tui loiyóre tor maa baf loi taallukat ki accíl? Tor maa baf tor loi razi asé né? Toi manúic íbaye zodi sei eén hoó, "Ó Allah, aññí añár maa baf loiyóre taallukat etobor gom no. Aññí loi añár maa baf loiyóre bonot nuaccílam. Aññí loiyóre añár maa baf loiyóre ek bátot nuaccílam. Añár lá bóliyoré tarár dilor mazé honó ador nái, honó muhábbot nái. Aññí loiyóre tara loiyóre honó ekkán taallukat nái." Ettunor mazé maa baforé dhaki fusár loibó de, tuáñr fua ibár babote tuáñra ki hoó? Tuáñr fua ibár babote tuáñra ki hoó? Baf maye juab dibo de, añár fua bicí tahajjudor nomaz foitto, añár fuaye beca beci ruza rakito, añár fuaye beca beci hoj ókkol gorito, beca beci jihad ókkol gorito. Yián hoóidde no? Tuáñrar dilor mazé tuáñr fualla ki asé? Hóde añára dunúzone fua íbaré fua buli hoi nogóni. Ettunor mazé Allah Robbul Alomine faisala dibo de. Ó banda, tui zedún ebadot goijjós, beggúnore kinarer. Tui zodi se tor maa baforé razi goríyoré kiyamotor maçot uçí no faros de óile, tui zedún ebadot goijjós, ín beggún borbad giyói. Tóile ekka ekka dhoóñr hotá né bicí dhoóñr hotá? Toi aziya, ó bazi ól, beca beci fuain ókkol asé de, nizor maye ge súraite zadde ailla uggúa loi, zaiyóre lainot tíaiyé goi. Fute tíaiyé goi de, óro thanki íba loiyóre lainot. Eilla bicí nái? Cúddor maye ar uggúa gour loiyóre zai tíaiyé goi, fuaye óro íba loi zaiyóre tíaiyé goi. Aziya maa háyate asé de, zaráttu duniyaittú furai giyói tará hoódde, جب بھی آتی ہے مجھے یاد تمہاری، جب بھی آتی ہے مجھے یاد تمہاری، رو رو کے برا حال ہو جاتا ہے میری۔ اے بابا، بہت کچھ کیا ہے میری واسطے، ایک بار معاف بھی کر دے خدا کی واسطے۔ سب کچھ مل جاتا ہے دنیا میں، مگر یاد رکھنا کہ بس ماں باپ نہیں ملتے۔ Aziya beca beci fuaindólla bóliyoré Idor din nizor maye duaror mazé entezar gorí táikke de, ó fut, tui bosór thiya mottú dure tákileyó aziya Idor din ekká goríyoré More ekka saito aiccí na buli hoi, maye duarot boi entezar gorer. Añár fuaye fuainnín loiyóre marketor mazé berar goi. Mattún fualla buliyóre bát feçot no zar. E fuaye mar hóbor no raker. Éilla asé né nái? Sahabaye keram ókkole Allar nobittú fusár lodde, "Ya Rosulallah, فإن نظر كل يوم 100 مرة." Ya Rosulallah, añára zodi dinor mazé baf mare 100 bar zodi sailé, Allah Robbul Alamine añárare 100 tán kobul óiya hójor suwab añárare dibo né? Te tor mazé Allar nobi hoódde, "قال بلى." Hámaha, hámaha dibo. Hámaha dibo, tuñí dinor mazé 100 bar só. Ar ek hádisor mazé formadde Allar nobiye, "فإن نظر كل يوم 100,000 مرة." Zodi se tui, zodi se tuáñr baf mar cehárar uzur rahmotor nozore 1000 bar, 100,000 bar zodi saiyó de óileyo, Allah Robbul Alamine tuáñre 100,000 gán kobul óiya hójor suwab dan goribo. Aijja en ma bafore añára fiddiyóre, añí giyói ora háñcot, beçe maye ki gorer, bafe ki gorer, añárattú honó hóbor nái. Cúde eddur no. Allar nobir hañsé fua uggúa zaiyóre bisar dedde, "Ya Rosulallah, añár mae, añár bafe, añí hamaidde thiañttún añáttu fusár no loiyóre hóssa gorí félé. Yíanolla bóliyóre añí onoré bisar didde, añár baforé ekká gorí dhakiyóre, añár bisargán ekká goríyóre gorí do, añár baforé ekká gorí bana goríba de, añí añáttu fusár no loiyóre añár bafe thiañ hóssa gorédde íba ekká no goríballa." Ebala Allar nobiye sahabaye keram ókkolore dhakito de beçai, baforé dhakito de beçai. Zaiyóre baforé hoódde, "Ó Allar bonda, tuáñre hoódde Allar nobiye dhaker. Kiyólla? Tuáñr fuaye tuáñlla bisar diyé. Kiyór bisar diyé de?" Hoódde, "Tuñí bóle tuáñr fuar thiañ, tuáñr issá mozin, tuáñr fuattú fusár no loiyóre tuñí hóssa gorí félo." Ebela manúic íba dile dile hodún hotá hodún monot gorí gorí, monot gorí gorí, ceer fori fori bóle Allar nobir dorbaror mazé aiyér. Íba foóñsibar agottún Allah Robbul Alamine Jibrilore de feçai hoódde, "Ó Jibril, zaiyóre añár hábibore hoibá de, ze fuaye bafolla bisar diyé wa, hoódde baf íba Allar nobir dorbaror mazé aiyér, añí nobir dorbarot aiyér, añár nobittún, añár nobire ekkán hóbor hoibá de, hoódde baf íbaye aibár cómot de ze hotágin kolobe kolobe mone goijjíl, hoódde iín ekká goríyóre tuáñre azori dito hoiyó." Mani baf rasta bái áñçi aiyér, ela fuaye zettót mazé bisar diyé, fuar hotá hodún bafe mone mone guni guni aiyér din, Allah Robbul Alamine Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí age to íbar fuar bisar goríbar age bafe hodún mone mone goijjíl de wa, iín ekká goríyóre tuñí ekká gorí azori loiyó." Ebala bafe aiyóre foóñiccé goi, bicí córminda óiye. Allar nobiye hoódde, "Ya Rosulallah, one añáre dhaikkón, kiyólla dhaikkón yían añí zani. Yían añáttu ki gorá foredde yían añáre hoón." Allar nobiye hoódde, "Añí tuáñre, tuáñr fuaye bisar diyé de, inor bisar fisú goríyum ni? Yar age añáre ekkán hotá tuñí hoibá de, tuñí aibár cómot de mone mone hodún ki ki hoijjó hoódde, hoódde iín ekká gorí añáre azori do." Ettunor mazé, há baf, bafe duni sukor faní zari diyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí ziín mone mone goijjí, iín to zubanottún bair no gorí. Ziín kolobe kolobe mone mone goijjílam, iín to añí nizor no fúni, tuñí keéne hoi failla?" Ettunor mazé bafore juab dede Allar nobiye, "Ó Allar banda, tuñí ziín mone mone goijjó, iínore loi Allah Rabbul Alamine tuáñr hotá ín fúinne bóle, e hotá ín Allah Rabbul Alaminottún en fosón laiggé, en fosón laiggé de. Hoódde Allah Rabbul Alamine more ekka tuáñr mukóttun fúnibálla bóliyore Allaye hókum goijjé de. More ekka hoó na. Etór mazé bafe dóri sukor faní zari diyóre hoódde, "Ya Rosulallah, mui mone mone goijjóm de, ó fut, aziya tui duniyair mazé aiyónor baade óite loi toré juwan goijjí, aññí buro óiyi, toré gomman hábai, aññí hórafan háiyi, toré masín hábai, aññí keçagin háiyi, toré gussogin hábai, aññí háñddigin háiyi, toré gomman fidai, aññí fáçagan findi, toré sabar mazé rakkílam, aññí raidor mazé accílam, toré hombolor mazé rakkílam, aññí thándar mazé accílam. Ó fut, tui juwan óiyos, aññí buro ói giyói de toré hábaibálla. Aziya tui, aziya tolla bóliyore beggún añáttun bári mari giyói, beggún añáttun hári giyói. Añár ekkán cúndoijja zindigi accíl de juwan hál, hoódde yían añáttu giyói. Añár ekkán zindigit, añár ekkán bála hána accíl de, ínottún aññí marum giyói. Aññí ekkán bála goríyore hosor fiditam de, ínottún aññí marum giyói. Añár ekkán juwan ki accíl de, yían bura loiyore bodoli giyói. Ó fut, toré beggún diyore juwan zettór mazé goijjí. Ó fut, yá tui aziya Allar nobire bisar dódde, aziya tottún fusár no loiyore thiañ hóssa goijjí de yían, aziya toré juwan goré foijjonto tolla hóssa goijjílam de. Ó fut, tottú honódin fusár loilam né? Ó fut, yá thiañ yían tolla endilla goríyore hóssa goijjóm né? Hoódde, "Ya Rosulallah, aññí monot goijjí de." Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó Allar bonda, tui ze hotágin bair goijjós, aziya to mor kolobot do, mottúnot do guzori guzori háinto mone hoór. Aziya fuaindólla bóliyore maa bafe edún hoctho goríyore fuain ínore faliyore tuledde." Etór mazé Allar nobiye fuare hoódde, "Ó Allar bonda, anta wa maluka li abuwaika." Ó Allar bonda, tui nize, tui óite loi tor zedún mal sompotti asé, ín beggún tor bafor. Toi tofsir wala lekédde, nize hamaidde thiañ ín nizottún zorurot zin asé, nizottún zorurot asé de ín baade batti thiañ zodi hóssa gora foredde óile, nizor baf zodi háyate táke, nizor maa zodi háyate táke, óde tarattún ejazot loiyore tuáñttu hóssa gora foribó. Ar noóile tui maa bafor naforman óiba, maa bafor naforman óile Allah Rabbul Alamine, Allar nobi janab Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "كل الذنوب يغفر الله منها ما شاء." Allah Rabbul Alamin Allar bonda ókkolor guná zedún asé, ín beggúnore Allattú mone hoilé, zaré mone hoó taré maf gorí di. Zaré mone hoó taré maf gorí di. Mokkar mazé boro boro kafer accíl de duizon. Ek lomboror mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, dui lomboror mazé Abu Jahal, óine no? Allah Rabbul Alaminottún fosón laiggé de Hozorot Umaror. Yar agor guná zedún accíl beggún maf gorí di. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure hedayot wala banai, gura duniyair mazé zedún insán Allah banaiyé, ére bútore poigambor baade, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu baade, dui lomboror mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Tóile Hozorot Umaror gunáre Allah maf goijjé né no goré? Endilla Mokkar mazé zedún kafer ókkol musolman óiye de asé, ítara cirik goijjíl né no goré? Ítara but fuza goijjíl né no goré? Ítara san fuza goijjíl né no goré? Bel fuza goijjíl né no goré? Beggún gorónor baade Allattú zaré mone hoó tar gunáre maf gorí di, ibáre hedayot wala banai duniyaittún kamiyabi loiyóre logiyóre no loi za. Allar nobi formadde, gura duniyair mazé zedún guná ókkol asé, ínor bútottún Allah Rabbul Alaminottú ziyán ziyán mone hoó, yían yían Allah Rabbul Alamine maf gorí de. إلا عقوق الوالدين. Kintu Ze fuaye maa bafor naformani goijjé, ze fuaye maar naformani goijjé, ze fuaye bafor naformani goijjé, Allah Rabbul Alamine e maa bafor naformanir guná yíanore Allah Rabbul Alamine maf no gore. Allah sailé maf gorí no de. Allaye no faribó. Háliya kiyamotor maçot Allar bondaye beca beci sóab loiyóre giyé hoódde Allar bonda íbar sóabor uzu saiyóre zodi sai, Allah Rabbul Alamine, thík asé, tor maa baf loiyóre de dur no táile dorhar nái, tuñí zedún sóabor ham goijjó, íin loiyóre tuñí jonnotot zai faribá, zogói. Na, e tonor mazé baf aiyóre zodi hoó, "Ya Allah, tui añár fuare jonnotot di no faribi." Kiyá? Íte thiañ foicá hamai sódka goijjé, íte thiañ foicá hamai hój goijjé, íte raite raibor ruza raikké, dina dinbor ruza raikké, raite raibor tahajjudor nuwas foijjé ri, kintu ítare zodi añí bafe nobi óitam buliyóre, íte tahajjudor nuwas ín foribálla duniyait hon duaito? Añí faitto né? Hono insán añí faribó né? Bafe zodi no biya, maye zodi no raké, e fua íba duniyar mazé añí no faredde óile, Allar ebadot goríballa buliyóre íbattú suzuk óito né? Te Allar hañsé sual goríbo de age, añí goijjí de inor bodola añáre diya foribó, yar fore ítare jonnotot di faribí, yar age di no faribí. Así de kemfot, Bangladecót asó, zeçé tákiba táko. Saudi Arob zodi za forer óile, añáttu ekkán ki bana foribó? Passport banano foribó. Allar bonda ókkolor e morotfuaindólla buliyóre duniya yíanottún ahérotor duniyar mazé cánti faito mone óile, ente Saudi Arob zaiyóre hodún manúic bezal foriyóre entu ziyólot golai der bóle. Abbar ziyólotte kuatar mazé eçé bar gorá de, Saudi Arob medin ítarare no dahá. Endilla bicí asé. Eçé zai dóra hagiyói, entu ziyólot diye, ziyólottu súriyóre eçé aiccé. Ela kiyamotor maçottu wafes aiyó ni nái? Allar bonda ókkolottún passport ziyán asé yíanot zodi se bezal óiye de óile jahannamot za foribó. Zodi se bála óiye de óile jonnotot zaibó. E gura duniyar insanolla buliyóre passport óilde nizor maa baf. Ze maa bafore razi gorí faijje, íballa buliyóre jonnotot zaibálla rasta óibo. Zibáye maa bafore razi gorí no fare, íballa buliyóre jahannamot za foribó. Allar nobir zobanar mazé, Allar nobiye formaiye de, duniyar mazé zedún maa bafor naformani goredde fuain asé, e fuain inor gunáre Allah maf no goribo. فإنه معجل لصاحبه في الحياة قبل الممات. Ó Allar bonda ókkol, duniyar mazé zedún guná ókkol asé, zedún Allar naformani ókkol asé, iín beggúnor saza moutor baade hoborot dibo de, kiyamotor maçor mazé dibo de, kintu ze fuainde maa bafor naformani goijje, óde fuain inore Allah Rabbul Alamine duniyar mazé háyate táite saza dibo. Háyate táite saza dibo de. Ek sahabi Hozorot Alkama rodiyallahu taala anhu, ze Alkama loi añára loi hoddúr bec cóm hoi faro né? Allar aref ókkole formadde, صد هزار شبلی و صدها جنید، صد هزار شبلی و صدها جنید، خاک پای بوهریره کی رسد. Duniyar mazé boro boro buzurg ókkol Hozorot Cibili rahmotullahi alai, Rocid Ahmod Gonguhi rahmotullahi alai, Junaid Bogdadi rahmotullahi alai, Hozorot Abdul Kader Jilani rahmotullahi alai, endilla zodi se asman zobin yián bori zagói yó, óde ítara beggúnor tobka hoddúr óibo de hoi faro né? Allar nobir uggwá adara dorojar sahabir théngor barul borabor no óibo. Ettottor sahabi inor kitabor mazé gótona lekédde, e Alkama zettór mazé duniyaittún entekal óibar morze moutor thaim aiccé, saádde bibiye Enguriyóre dhákuttu boiyóre kolima foraibálla saádde, kolima fori nofarer. Bout dhoilla gorí saiyé. Ebela saite, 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 taratori Allar nobir hañsé zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añár cúhar, onor sáhabi Hozorot Alkoma aziya duniyaittún entekal ói zaibo hon lager." Toi óde Alkomare enguriyóre kolima tolkin didde, óde Alkomattún kolima zubanottún bair nor. Oma, Allar nobi báfi báfi saádde hoóde Alkomattún duniyair mazé murubbi ókkolor bútore ki asé? Hoóde maó asé. Maó asé. Hoóde maó dhaki loi aiyó. Maáre hoóde, "Ó Alkomar ma, tuñí loi tuáñr fua loi taallukat ki accíl? Tuáñr fua keén?" Hoóde añár fua bicí gom. Keén gom? Hoóde añár fua onor fúañti hójot zaito, onor fúañti jihadot zaito, onor fisé Mosjide Nobir mazé nomás forito. Allar hókum nobir torika motin solito. Allar nobi hoódde, "Ín to beggún aññí zani. Tuáñra maa fuar dormiyanor mazé taallukat ki asé?" Ya Rosulallah, añára maa fuar dormiyanor mazé taallukat bála nái. Yían loiyóre tuáñr dilor mazé hoctho né ki? Ya Rosulallah, hoctho no óibo né? بہت مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، بہت مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے۔ Ya Rosulallah, aziya añár fuare keéngoríyore aññí maf gorí ditam hoó sai. Aziya ze fuaye ekbar rati aiyén hoiyé dé, "Ó ma, mottú gaa zur uiththé dé, mottú dhor lager dé." Eén hoiyé dé hotá yían loiyóre, e fualla bóliyóre gúra raitke rait seton tákiyóre, e fuare keéngoríyore gunni aiyúm bóli hoiyóre boi táikki dé. Aziya endilla cómoi ek din no, dui din no, tin din no, ene ene lagatar 2 bosór foijjonto e fua íbare mui hoóde dhor lager hoiyé dé yíanolla bóliyóre, aññí hoóde seton tákiyóre fuare kulot loiyóre boi táikkilam dé. Aziya eén fua bouwore zettót mazé faiyé, bouwor fúañti zai, añáre eén eén hotá ókkol bebohár goijjé dé, ziín añár holizar mazé gáñti tákiyói, íinore aññí yá no, háliya kiyamotor maçor mazé maf gorí no diyum. Éttor mazé Allar nobi hoódde, "Ó Belal, zo, zaiyóre hodún dar góli aiyói." Maye hoódde, "Ya Rosulallah, dargúa kiyólla?" Hoóde, "Tuáñr fua aziya duniyaittú fúrai zaibo fán lager. Duniyaittú zodi fúrai zargói de óile, tuáñr dilor mazé tuáñr fuaye ze hocthogín diyé, ei hoctho íinor zoriya Allah Robbul Alamine tuáñr fuare jahannamot dibo. Ó ma, aziya tuáñr fuare jahannamot dedde, yián zodi se tuáñttún gom lagedde óile, aññí nobiye tuáñr fuare tuáñr muúntun duniyair oinor mazé ekká furat diyóre saitam." Hoóde, "Añár muúntu furat diba de?" Hoóde, "Aññí tuáñr muúntu furat dim de." Ettór mazé maye dóri sukor faní zari diyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añár fuaye zedún hoibo hoókgói, añár fuaye zedún ocánti dibo dókgói, añár fuaye zedún añáre ocánti diyé, iín beggún añár dilottú dúi felaiyí, aññí añár fuare abadul abad maf gorí de felaiyí." Ettór mazé Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu dóri dóri zaiyóre Hozorot Alkama rodiyallahu taala anhur góror mazé zettót mazé giyé, duarottú táiyore, gáror duarottú fúnedde, Hozorot Alkama rodiyallahu taala عنه، لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima ibá foredde Belalor rastar mazé forer. Tóile sahabaye keram ókkolóttu zodi kolima nosib no óile, añáráttu keén óibo fán lage? Ó bazi ól, zaráttun maa baf duniyair mazé asé, bicí boro sombotti asé. Añára aziya baf duniyaittú furai giyé dé. 10:30, 11ta baze baba wazottún górot zaibo dé. Maa bafor ekkán niyom dé. Foóila fua biyaibar cót maye bicí duk fa. Bafe yar agottú fuain fale dé keéngorí no zane dé, bafottú failde aró duk ói zagói. Zalla bicí hoctó goré, talla bóli adoró bicí táke. Eén no né? Baba 11ta baze wazottú zaibou. Baze wazottún bát no háibou, salonit loi zaibou. Aññí góror mazé zodi neçat tákile neçattú tulí. Góror mazé bát asé dé aní salonit gorom diyóre, baf-fut dunúzone fúañti bát háiyum. Baba duniyaittún entekal ónor baade óite ei foijjonto añáttun eén ekkán rait nái dé, ze raitor mazé aññí 11tar age gúm giyí. Aññí mosóidor bútore sóon goille añáttu sóonor koppara diya no foribó. Aññí honódin 11tar age gúm zai faijjí dé nái. Hom mazé 12ta barái zagói foribó. Cúde babaye duarottú dhak maribó dé, awaz íbaye tunor mazé, hanor mazé forer falla, forer falla ene lage dé. Sai, ór mazé beraitó zaiso sai. Asórottor mazé bát diyé diri. Tuáñre ecárottó táito hoiyé no hoó. Raitor 11 baze bát mago gíse. Noóile nizottú bari há foribó, ar noóile binna fozor fáço uwaiccá táa foribó. E thaim yíanot baba 11 baze góror mazé gólodde, saloni anedde, mammare kól gorí hóbor hoiyé, mammaye baba foóñsibar age age gorom bát fár diyé. Eén maa bafor ador. Allar aref ókkole formadde, درد چلا جاتا ہے میرے گھر سے، درد چلا جاتا ہے میرے دہلیز سے اداس ہو کر، پریشان نہیں ہوتا میں ماں تیرے پاس ہو کر۔ Aziya nizor góror mazé nizor maa baf zattún asé, ítarattú duniyair mazé honó perecani nái, honó ocanti nái. Gura duniyair mazé hókumot gorédde ítattú zettó sombotti nái, yáttun aró bicí sombotti nizor maa baf. Ei maa baforé hár októr mazé kodor goríyoré zaibálla bóliyoré Allah Rabbul Alamin añára beggúnoré kobul gorílouk. Tó maa baf zaráttu asé, tarár loiyóre hotá hondilla gorí hoiyúm, tarár loiyóre solafira hondilla gorí goríbou. Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا." Ó mor bonda ókkol, tuáñra, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Ó mor bonda ókkol, aññí tuáñrare wosiyot gorídde, tuáñra duniyair mazé honíkkar ebadot nogoríba, cúde aññí Rabbul Alaminor ebadot goríba de. Cúde har ebadot goríba de? Allar ebadot goríba de. E Allar ebadot gorónor baade Allah Rabbul Alamine dui lomborot formadde, "وبالوالدين إحسانا." Dui lomboror mazé tuáñra ki goríba? Tuáñrar maa bafor formanbordari goríba. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف Ó mor bonda ókkol, tuáñra juwan óiye de thaimor mazé tuáñrar bura mammare zodi lot faiyé de óile, óde duno zonore lot no faileyó, hono ekzonore zodi lot faiyé de óile, óde ítarar muúntu tuñí hotá hoibar cómot mazé tuñí endilla goríyore hotá no hoibá diya. Ek rewayetor mazé asé de, tuáñr zubanottú maye hoó de hotá ín loi uf hoiyóre awaz no nele fán. Dui lomboror mazé tuáñí endilla goríyore hotá no hoibá de, ze hotár zoriya maar zubanottú uf hoiyóre nele. Noóile tuñí hoibá de hotá ín loi maye uf hoibó, ar noóile maye hoó de ín loiyóre tuñí uf hoiyó de óile tuñí naforman ói zaibá. Ó bazi ól, fácai goríyore zodi maar zubanottú ekkán hotá bair óiye de óile, yián Allah Rabbul Alamine tin kisím maincór duare Allah Rabbul Alamine no fira de né. ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Tin kisím maincór duare Allah Rabbul Alamine cók sára, cúba sára, óde Allah Rabbul Alamine kobul gorí fele. Ek lomboror mazé formadde, دعوة المظلوم. Óde mozlumor duare Allah Rabbul Alamine kobul gore. Mozlumor duare Allah Rabbul Alamine ki gore? Kobul gore. Dui lomboror mazé ودعوة المسافر. Tin lomboror mazé formadde, musafiror duare Allah Rabbul Alamine kobul gore. ودعوة الولد، ودعوة المولود على ولده. Tin lomboror mazé maa bafe zodi fuaindolla dua goijjé de óile, óde Allah Rabbul Alamine dua yiánore kobul gore. Yián zendilla goribo goró. Bab zodi se tofsiror mazé leké de Hozorot Allama Tarek Jamil damat borkatuhumul aliya, íbaye hádis íbar torjumar mazé leké de, óde baf ma zodi kafer óiye de óile, kafer ói baade Allar dorbaror mazé dua goijjé de óile, Allah Rabbul Alamine kafer ónor baade yó e fua íbar hókkor mazé dua yiánore kobul goribo. Yá bála óileyo, hóraf óileyo. Hozorot Allama Jurjani rahmatullahi alai, íba uggwá boro alem, beci boro muhaddes, beci boro boro kitab ókkol leikké de uggwá boro alem. Íba leng accíl, leng. Hotá buzír né hoddin? Allama Jurjani rahmatullahi alai, íba zeto mazé leng accíl, íbaye cágirit ókkolore kitab foradde thaimot, sobok foradde thaimot, íbar cágirit ókkole huzurottu fusár lodde, "Huzur, one hoçé foijjon de, eçé onottú thek kene dile mazur ói giyé de, sada gorom mani dile. One thek kene dile mazur ói giyé de, one hoçé duk faiyon. Ar one yíanolla buli ore hone perecan ó nai, ocánti ó nai. Endilla ka?" Te tunor mazé huzure hoódde, hoódde, "Ó báiyain, añí e théng yián loiyóre honíkkar mazé zaiyóre uzar tháiyóre théng báinge de noó. Hono haindáttur foriyóre báinge de noó. Hono ekkán usol zagattú dhékka mariyóre mor théng báñgi diyé de noó. Hoódde añí gura hále añí ekkán ham gorítam. Hoódde añí gura gura faik ókkol dóri dóri, hoódde inor mazé fúta bañdiyóre inore hoódde uñrat ditam. Hoódde ek din na, añí hoódde uggúa faikor só dóriyóre, íbar théngor mazé ekkán fúta bañdiyóre íbar uñrat di. Ebela uñrat zettór mazé diyí, hoódde uñrite uñrite atikka mikka añí tham maijjí de éçe, hoódde íbar théngan hoódde síriyóre hoódde aigiyói, báñgiyóre aigiyói. Hoódde thaim yíanor mazé añár maye dekké. Te añáre añár maye hoódde, "Ó fut, aziya uggúa obuzá jandaror tor théngan báñgi dili de, Allah hotó naras noóibo né? Allaye tor gínoré endilla báñgi douk." Éte antasorore hoói felaiyé de ré maye. Hoódde Allah Robbul Alamine mor maar duare engoriyóre kobul goijjé de, mui hoódde tar foddin one gane hoódde añtur ói giyóm boi. Maye fáca gorí hoiyé de. Ehótallai Nizor maar muúntu zaiyóre hoóde, dhoóñr goríyore awaz diyóre hotá nohoibá, ziyánor zoriya maar dilor mazé hoctho aiyé. Dhoóñr goríyore awaz diyóre hotá nohoibá, ziyánor zoriya bafor dilor mazé hoctho aiyé. Hozorot Ali karramallahu wajhahu ttún uggwá maincé fusár lodde, "Ó Ali sáb, tuáñr fua Háson, íbar hásolot keén?" Hóde añár fua, aññí zettór mazé rati añçi, añár fua hóde añár muúntu táito. Keéne? Añár fua hóde añár muúntu tákito. Hóde keéne? Hóde ducmone rati óile muúntu hámla goré. Hóde etolla bóliyoré fuaye mone mone báfito de, añár baforé zodi honikka tir maredde óile tir íba foila cúrut añár sinar mazé fora foribó. Hóde yían báfiyoré ratiya hóde muúntu añçito. Hóde dinor mazé fisóttu añçito. Hóde dinor mazé ká fisóttu añçito. Hóde dinor mazé muúm mikká suk táke de etolla muúntu hámla nogoré. Hóde fisóttu suk nái de etolla fisóttu hámla goríbo. Hóde fisóttu zodi hámla gorédde óile añár baf, fisóttu zodi añár fisóttu tákedde óile añár bafor gaar mazé tir foribó. Hóde aññí zodi fisóttu tákidde óile tir íba agottún hóde añár gaar mazé foribó. Hóde endilla goríyoré hóde dinor mazé fisóttu añçito, ratiya hóde muúntu añçito. Honó zagar mazé boiccí de óile agottún, e Háson agottún óboito, agottún añáre bua goráito. Aññí boiyónor baade añár fua boitó de. Honódin zodi hána háito boiyídde óile honódin hóde añár fúañti, ekku fúañti hána noháito. Yían ekkán ki hotá? Hána ekku fúañti honnán bála noó né? Arofor mazé ekkán, ér ekkán rowaj asé de, añárar eçé Jomatalaye zendilla háiya, ek talor mazé guccí thiya boiyon, ek talor mazé añctho 10 zon boiyóre hon. Endilla zodi hádde óile, bazu zagar mazé eçé bekkúle miyaiya, añáttun ekkán gussol óito mone hoó de yían honikka zodi át tani leféla, aññí íbaré hoói nofarir, kiyá? Íballa yó to yían diye. Diye né node? Eçé dóijja noó né? Endilla dóijja óiye de óile, ebela aññí loiyóre zodi añár fut loiyóre ettalot boiyóre bát háidde óile, atikka añáttun ekkán gusto háito mone hoódde, ei gusto yíanoré zodi se atikka añár fuaye thaniyóre luwa zaibou bóli, hóde añár fuaye zibonor mazé añár fúañti ettalot boiyóre hána nohá. Etolla Allah Rabbul Alamine e Hozorot Hasan Husen rodiyallahu taala anhuma, ítara dunuzonoré jonnotor juwan ókkolor sordar banai diye. Tóile ek lomboror mazé nizor maar loi hotá hoibar somot mazé bicí norom torbiyot loiyóre hotá hoó foribó. Bicí norom. Bicí norom. Nizor bafor muúntu matibar somot bicí norom. Córiyotor mosola de bafe uzu banar. Dawot hoódde jinis yían hár ekolla bóliyóre foroz ain. Ekzon arekzonoré dinor torof dawot don, fottí ekzonolla bóliyóre foroz. Nizor bafe uzu banar, uzu banar de eçe kilkini nobízer, otóba surgira nobízer, endilla noó ya? Tóile añáttun areggúa maincé uzu banailé manúic íbaré dahái diya foribó. Noóile añárar uore ekkán yián hók táki zaibói. Tóile íbaré hoó foribó de tuáñr, ó bái, eçé añáttu kinkini nóbizé, kinkini ekká gorí bizo. Tuáñr surgira nóbizé, tuáñr surgira uwá bizo. Córiyotor mazé asé dé, bafe zodi endilla gorí uzu banaiyé dé aññí deikkí, aññí fua hísafe baforé hoói nofaijjóm dé, ó bazi, one uzu banaiyé dé íba noó, onottún kinkini nóbizé, kinkini uwá ekká gorí dúi felo. Yían baforé goitté hoóibar noó. Óiye dé noó né? Na, endilla gorí hoói nofaribá. Babore etúnor mazé hoó foribó de, baba, ó bazi, tui to uzu banai félaiyós. Thík asé, aññí yó nomás foitto zaiyum. Aññí ekká gorí uzu banaidde, íinor ekká gorí óiye né sa. Eén hoiyóre hoó foribó. Ela uzu banair. Ó ziyán to baforgán táigiyói, yíanoré cúndor gorí dúi, baforé hoó foribó de. Ó bái, eçé áttú kin kin cúndor gorí bízze né? Tóile bafe buzíbo de, añára eçé áttú táigiyói. Fuaye to kin kin cúndor gorí dúer, aññí to cúndor gorí no dúi, tóile bafe yían buzí faribó né no faribó? Endilla goríyoré baforé dahái di faribá de, nizor gán goríyoré, direct baforé order gorí no faribá de, añáttu bafottú ziyán búl óiye, yíanoré dahái di no faribó. Aziya becá becí fuain ókkol, e baforé duk gorá de, nize góror mazé boiçá. Bafe mal suraito zar, bafe fua góror mazé boiçá. Fuaré zodi hoilé mottor baforé zézzeça mariyóre gorom solar. Duniyair mazé ze honó uggúa fuaye maa baforé naraz gorí zindigi goríbo, ítattú duniyair mazé beizzotir zindigi gorá foribó. Ó de huzur, yar kintu beci izzotor zindigi, beizzotir zindigi hoçé asé? Ín izzotor zindigi niki bazi? Aññí, añáre añár maa bafe duk goríyore faliyore dhoóñr goijjé, bou uggúa aní diyé, aññí óurot farái giyói. Óurot bade zedún ham asé beggún añáre loiyóre gorát diyé. Añára decóttu zaga yíanor mazé aiccí de, cúde yían cói no fari de. Yían no né? Añáráre ki iman fírai dibálla bóliyore honó Mok kafere dawot dir? No de. Honíkkare dórmo mozin solibálla, dórmo mozin no soledde yíanolla bóliyore ziyól maijjé de nái. Cúde e hotáganoré boddac no goré de Arkani musolman ókkole. Aziya eto bosór foijjonto gulamiyotor zindigin keéngoríyore goríyum bóli hoói, e gulamiyotor zindigittún azadana zindigiré talac goijjé de etolla bóliyore decóttu híjrot goríyore Bangladecót aá foijjé de, óine no? E gulamiyotor zindigi yían aziya zedún fuainde zaiyóre óur góror mazé gorér goi, duniyair mazé yáttun aró beizzoitta zindigi ar hoçé asé dahái do sai. Asé né? Nái. Endilla beizzoitta zindigi. Añárattú gorá foredde cúde maa bafor naformani gorédde tolla. Allah Rabbul Alamine formadde, "Fala taqul lahuma uff." Tuáñra zubanottún eén hotá bair no goríba, ziyánor zoriya tuáñrar maar zubanottún uff hoiyóre awaz neele. "Wala tanharhuma." Dui lombor mazé, tuáñr maye tuáñre zodi honó ekkán jinísolla order goijjé de óile, óde yíanor mazé tuñí inkari no felaiyó. Tuñí ki gorí no felaiyó? Inkari no felaiyó. Hóde huzur no fari de yían óile ká? Añáre zodi añár maye ekkán hotá hoódde, ziyán añár bútore nái, añár kabur bútore nái, aññí gorí faijjum de endilla no. Toi mosolan, añárattú decólla bicí arzú, decór mazé moribálla bicí manúic arzú gorí boi táikke, decór zobinor mazé kofon óibálla, decór zobinor mazé kobor óibálla, beggúnottú arzú no né? Endilla arzú goríyore maye hókum goré de, "Ó fut, aññí zodi se zaga yíanor mazé táki de óile, aññí zodi mori zailói, hóde añáre ekká goríyore Arkan decór mazé loi zai, Arkanor meçir mazé dofon goris." Yían solodde zamana yór mazé faribár surot asé né? Te tonor mazé mare keén hoó foribó? Mare tonor mazé hoó foribó de, "Ó maiya, tui ze wosiyot tán añáre goijjós, yían añár matár uore. Aññí zeddúr fari eddúr kucíc goríyum de, tor wosiyot yíanoré rakíballa." Ó ma, eçe no faribó. Tottú no de, eçe zodi morot de óile eçe koborot di farim de. Hotá yían zubanottú no nela foribó. Yían to ekkán zuktir hotá hoóidde yían. Endilla hotá yían zodi hoóidde óile maar dilot ki aibó? Hoctho aibó. Hoctho aiyé de yíattún aró tuñí mare ekkán tosolli diyóre hotá hoibá de. Tuáñttú zettór ekkán jinis magibó magó, Hoóde magedde óile tuñí yíanore inkari no felaiyó, maáttu thiañ nái. Tuáñttu maáre hotá hoó foribó de, ó maiya, añáre zodi Allah Rabbul Alamine cúzuk gorí de, tui magódde cis yían toré aníyore hábaiyum. Tóile zeddúr fare eddúr ki gorá foribó? Kucíc gorá foribó. Ar nizor maáre hédmot gorón, nizor baforé hédmot gorí dóile Allah Rabbul Alamine e Allar banda íbare duniyai ahérat duniyair mazé kamiyab goré. Keén kamiyab goré soóya? Hozorot Musa alaihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine íbar lói hotá hoóde, Kuhe Turor mazé zaiyóre Musa alaihissalatu wassalam Allar lói hotá hoitó. Ebela Allar lói hotá hoódde eçé Musa alaihissalatu wassalam Allattú sual gorédde, "Ó Allah, háliya kiyamotor maçor mazé añáre to jonnot dibi. Jonnotor mazé uggúa añáttu foóñijja lagibó. Zibár lói hotábattára hoói fari, mati tati fari, endilla uggúa añáre foóñijja dibi de. E foóñijja ibá honnúa óibo de, more ekka dahái de." Te Allah hoódde, hoóde folana zagar mazé zai, folana bazaror mazé, hoóde uggúa hoóde gussáinna lot fabi, manúic ibá tuáñlla. Allah, añí Rabbul Alamine tuáñlla bóliyoré jonnotor foóñijja banaiyí. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam ba yíantu lami ai, ela bazar yíanot zai, bazaror mazé gussáinna honnát asé tuwai saádde manúic uggúa deikkí. Manúic íbaye gusto tusto bisiyóre azinna zettór mazé górot zaibálla saár, ela Musa alaihissalame hoódde, "Ó bái, añí ekka goríyoré musáfirit foijjí, aziya raittán honó tuáñr góror mazé haçai faijjum né?" Te íbaye hoódde, "Accá, thík asé. Aiyó na faribá." Ibá Musa diyar nohór. Ela Musa alaihissalatu wassalam tar fúañti góror mazé giyé, íbaye góror mazé zaiyóre foóila cúrut, ibáttu honíkka nái, bou yó nái, fuain yó nái. Ela thaim yíanor mazé íbaye hodún gusso ainníl. E gusso ínoré búniyóre, nizor maáre sáçattú tuliyóre, cúndor goríyoré hoósuar bodoli di dúa fala gorí. Ebela gorónor baade e thaim yíanor mazé maáre cúndor goríyoré hána dui ek lukma hábai. Ela maáre abbar cúndor goríyoré neçai dedde thaimot maar zubanottú hodún gunu gunu kiyór awaz aiccé. Musa alaihissalatu wassalame ínoré sai táikke. Ela sai zettór mazé táikke manúic íbaye Musa alaihissalamlla hána zettór mazé ainné, Musa alaihissalame ela manúic íbattú fusár lodde, "Ó bái, uba tuáñr ki?" Hoóde íba hoóde, "Añár maa." Hoóde, "Tuáñr maáre tuñí endilla hédmot goró de néki?" Hoóde, "Ói. Añí hoóde binna fozoror mazé añár maar hoósuar cúndor gorí bodoli di, hána fina hábai diyóre, neçai eriyóre zaigói. Azinna abbar aiyóre añár maar hoósuar bodoli di, hána fina hábaiyóre abbar neçai di de." Hoóde, "Thík asé, tuáñr maaye hána fina háiyóre neçibar cómot mazé gunu gunu goríyoré maitté de ín ki?" Hoóde, "Añár maaye hána fina hoónor baade Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé dua goijjé de, 'Ó Allah, añár fuaye more bicí, mor fuaye more bicí hédmot goijjé, mor fuar hédmotor bodolattái háliya kiyamotor maçot añár fuare jonnotor mazé Musar fuañijja banai.'" Hoóde en hoiyé de. Etunor mazé Musa alaihissalatu wassalam hoóde, "Ó Allar banda, tuáñr maaye dua kobul goijjé de, dua, tuáñr maaye dua goijjé de yían Allah Rabbul Alamine en kobul goijjé, en kobul goijjé." Hoóde Allah Rabbul Alamine añí Musare zanai diyé de, háliya kiyamotor maçor mazé, jonnotor mazé fuañijja óiba de bóle tuñí añár. Tuñí añár fuañijja óiba de, añí eri Musa. Tóile maa bafor hédmot gorar mazé ekka ekka faida né bicí faida? Allah Rabbul Alamine formadde, tuáñr zettór mazé honó ekkán hotá hoilé, tuñí hoóde tuáñr maa bafor hotá yíanoré inkari no felaiyó. وقل لهما قولا كريما. Tuñí tuáñr maar lói, tuáñr bafor lói hotá hoibar cómot, hoóde bicí izzotor lebas lói, bicí norom lebas lói, tuñí hoóde tuáñr maa bafor muúntu zaiyóre matá bula goríba. Bicí norom tobiyot lói. Bicí norom tobiyot lói. Aziya becá bicí fuain ókkol nizor maa baforé bicí dóro dóro hotá ókkol hoó. Allar nobittú Hozorot Jibril Amin alaihissalatu wassalam aiyóre sual gorédde, Ó Allar nobi, kiyamot hoóñtte óibo, añáre ekká hóbor do sai. أخبرني عن الساعة. Ya Rosulallah, kiyamot hoóñtte óibo? Etún mazé Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde zibáye sual gorér, sual goróinnattún aró juab doinnaye beci no zane. Sual goróinnattún aró juab doinnaye beci no zane. Yar fore Abbas sual gorédde, hóde kessú alamot boyan goró na. Etún mazé hoó ekkán alamot boyan goijjé dé, ér bútore ekkán alamot boyan goijjé dé. Ó Jibril, hóde kiyamot hoóñtte aibó dé, kiyamotor alamotor bútore ekkán alamot asé dé, zettót mazé fuainde nizor maaré goróni banaibó. Hóde tóile buzí liba dé kiyamot háñsaiye. Fuainde maaré ki banaibó? Noukor banaibó. Fua woli, fua moula óibo, maa noukor óibo. Fua zimmadar óibo, maa ailla óibo, maa goróni óibo. Endilla zodi óiye dé óile tui buzí loiba dé kiyamot háñsaiye. Aijja Arkanor musolmanor juwan bura bái bondú ól, zedúnor góror mazé maa asé, fottí ekzone, cótor mazé 95 zone nizor maaré goróni banaiye, nizor beçire zimmadar banai diye, nizor maaré dinor ham zedún asé beggún gorabar, raite dine 24 gónta maar áta goróni gorabar. Endilla goríyore maar áta gorabar de, nizor maaré duk gorar di, bouwore cúk gorar diye de. Aijja kiyamotor maçor mazé e maa íbar zodi se, e guná ín zodi se maf gorí no de dóile, maaré hoctó diye de hoctó ín zodi maf gorí no de dóile, aijja kiyamotor maçor mazé tuñí jonnotot zaibálla buliyore acá goró de hotá yián beci bul óibo. Ó bazi ól, beci nái. Aijja maar fúañti há foredde, maattú noóile gorá foribó. Maaye zodi goríyore no hádde óile, maattú zuda ói zargói. Ói zargói né no zargói? Ar thaim yiánor mazé maaré gorí diya foribó de. Tuáñre maar feçottú foijjó óite loiyóre juwan foijjonto e maaye tuáñre keéngoríyore falana goijjíl. Ó Allar bonda ókkol, monot goríyore soóna. Rasta bái añçibar cómot mazé honó ekkán zagar mazé hósora tákedde. Hósora yián zodi honó uggúa fuaye uram mariyóre tuáñr hóoror mazé baza diyé dóile, tuñí fua íbare edún bura bála bebohár goródde, tuñí lagatar 4 bosór, 5 bosór foijjonto e maar kulor mazé bari giyó de, e maar kulor mazé fecáb goijjó de, maar bukor mazé bumi goijjó de, e maaye tuáñre honódin bukottú théla mariyóre dure gorí dil no zai. Éilla honó maa asé né? Nái. Aijja en maare bouwor hotá dóri noóile goróni banaiye, noóile góttu sira gorí diye. Cúde edún no, hozorote maar hédmot gorónor mazé, maar hotá manonor mazé hondilla faida sóiya, hondilla faida sóiya. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame moutor agottún wosiyot gorédde Hozorot Umar oddo Hozorot Alire. Hozorot Umar oddo Umar, Yomonor maincór bútore Koronor Waic boncór uggúa manúic asé, hóde zibáre tuáñra zodi lot foódde óile, ó Umar, tuñí ekka Allar dorbaror mazé ibár ata guná maf saiyó. Ó Ali, tuñí ekka ibár ata Allar dorbaror mazé tuáñlla buliyóre guná maf saiyó. Manúic íba sahabi no. Íbaye zibonor mazé háyate táite, Allar nobi háyate táite musolman óiye, musolman ónor baade íbaye honódin Allar nobir lói mulakat no goré. Íbar dhoilla kuthi kuthi Allar woli ókkol, sahabaye keram ókkol, ziíne Allar nobir cehera dekké, ziíne Allar nobir átor mazé baijjé, ziíne Allar nobir gaar mazé baijjé, endilla sahabinor balu borabor no óibo de. Endilla uggúa Allar bondattún, Allah Rabbul Alaminor torfottún Allar nobiye manúic ókkolore wada goradde, Hozorot Umarore wada goradde, Hozorot Alire wada goradde, ó Ali, ó Umar, e añí hoiyí de manúic ibáre zodi tuáñra lot foódde óile, tuáñra ekka Allar dorbaror mazé guná maf saiyó. Hozorot Umare hoódde, ya Rosulallah, Íbaye onoré no deké. Íbaye honódin onor sámne no aiyé. Íbaye honódin onor mulakat no goré. Onor fuañti honódin jihadot no za. Onor fisé honódin Mosjide Nobir mazé nomaz no foré. Aijja íba ká añárattún aró engori dami boinné, zibár dua añárattún aró beci kobul goré. Te Allar nobi hoódde, hoódde, "Ó Umar," hoódde, "aññí nobir dorbaror mazé manúic íba aái no faré de kiyólla hoi faro né? Maar hédmot goijjé de tolla bóliyoré. Maa beci ocúkkiya. Maaye, íba maaré felaiyóre aññí nobir dorbaror mazé házir ói no faré de. Kintu íba maar en hédmot goijjé de, en hédmot goijjé de. Allah Robbul Alamine íbar hédmot yíanoré kobul goijjé. Íbaye zodi Allar dorbaror mazé ziyán dua goré, Allah Robbul Alamine íbar dua yíanoré ferek no dibó. Te tuáñra zodi lot fodde óile, tuáñra ekká íbattú maf saiyó." Ebela Allar nobi moronor baade Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu holifa boinné. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu duniyaittú zonor baade Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu gura duniyair musolmanor bacca boinné de thaimot, ebela hójor thaimor mazé gura duniyaittú manúic ókkol beggúlun hój goríbolla giyé de thaimot Hozorot Umare hoódde, "Manúic ókkol beggúlun ekkán zagar mazé dola, dola gorái." Yar fore hoódde, "Yomoni manúic zará asé, tará tiyó ar gín boiyó." Yomoni manúic ókkol beggúlun tiyaiyé, tiyonor baade ar gín boiccé. Yar fore abbar hoódde, Koronor, Yomonor bútore ekkán Koron hoiyóre cóor asé. E cóor yíanor manúic ín baade Yomonor manúic oinno zagar gín beggúlun boiyó. Ebela ítara boi zainor baade Koronor manúic tiyat. Koronor bútore ekkán fara asé de, Wac buli hoiyóre. E Wac hoódde fara yíanor manúic ín baade, e ar gín manúic boi zagói. Ebela Wacor manúicor bútottún uggúa manúicor nam Wac Koroni buli hoiyóre nam asé. E manúic íba honnúa tuáñra sinó né? Ela ítara hoódde, íba de uggúa hoódde fool manúic. Keén fool manúic? Fool óile óuk, íbar bútore ki asé ín tui no zanos, tui no zanos. Íba hoódde añáre ekká dahái de, ebela en zettór mazé hoiyé, hoódde íba hoódde folana zagar mazé sool sorar uwa. Ebela zaiyóre Hozorot Umar loi Hozorot Ali loiyóre, ebela zaiyóre íbare saádde, sool ek zagar mazé sorer, íba nuwas forer. Ebela nuwas foraiyóre salam fira fán entezar gorí tiyai táikke. Hozorot Umare hoódde, "Onor nam ki nam?" Hoódde, "Allar bonda." "Onore onor maa bafer nam raikké de ki?" Hoódde, "Wac Koroni." Hoódde, "Añára dunúzon onor hañsé aiccí de, añára dunúzonolla ekká goríyore one Allar dorbaror mazé dua goró de, añárar gunágin maf gorí dibálla." Te Wac Koroni rahmatullahi alaihi formadde, "Ó báiyain, aññí tuáñra dunúzonoré no siní. Aziya tuáñra dunúzon engorí hoctho goríyore añár dorbaror mazé kiyólla aiccó? Tuáñrattún engoríyore ekká guná maf saá foré, añárattú ekká engoríyore touba saá foré." Hoódde, "Añáráre Allar nobiye wosiyot goráiye de, tuáñre zodi honódin lot faile, tuáñrattú ekká Allar dorbaror mazé guná maf saibálla." Hoódde, "Kiyá?" Ettunor mazé formadde, "Ó Wac Koroni, tuáñr dilor mazé ocánti asé falla, perecani asé falla. Allar nobir loiyóre mulakat gorí no faro. Allar nobir loiyóre tuñí honódin ekká goríyore Allar nobir ziyarot gorí no faro. Tuñí Allar nobir loiyóre ziyarot no goró de yían loiyóre perecan no óiyo. Allah Rabbul Alamine tuñí tuáñr maar hédmot goijjó de yíanoré engoríyore kobul goijjé, engorí kobul goijjé. Hoódde Allah Rabbul Alamine tuñí zendilla dua goró, endilla dua bóle Allah Rabbul Alamine kobul goríbo. E hotár huccu bori hoódde añáráre Allar nobi háyate táite digiyói, e hotálla bóliyore añárálla ekká gorí Allar nobi, Allar dorbaror mazé ekká goríyore añárar gunágin maf só." Tóile maa bafor hédmot gorónor mazé ekka ekka faida né beci faida? Aziya beci maa baf ókkol zaráttun duniyaittún fúrai giyói, ítara Allar dorbaror mazé sual gorér. ساری زندگی ہماری خدمت میں گزار دیا۔ ساری زندگی ہماری خدمت میں گزار دیا۔ جب میری باری آئی تب مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ Fura zindigi añárar hédmot gorí, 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 ere nizor zindigiré furai félaiyé. Zettót mazé añárar hédmot goríbar thaim aiccé, añárar bout kiyottún, kessóttún baf duniyaittú furai giyói, kessóttún maa duniyaittú furai giyói. Aññí bazu bazu mahfilor mazé hoói, añáttu babattún aró burá manúic, murubbi manúic zodi dekíle, aññí uggúa mone mone afsús gorí, Allah, duniyair mazé e burá manúicoré tui 70 bosór, 80 bosór foijjonto boit di faijjós, añár bafforé ar 2 bosór gán rakí no faillí. Diyán bosór gán rakí no faillí. Beci boro sombotti duniyaittún giyói. Allah pak añára háriye gorí nizor maa bafor hédmot gorí duniyaittú zaibálla Allah pak añára beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.